أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخون أقول من إيجا درسغا هندان كل فدان أقول من ترين كم ميه جوس أم بدو إدمكي سورغي حاصل كورو ei firihene kamugaviyes adi anghene kamugaviyes bodumi kamugaviyes kudakujje kamugaviyes aluveri zahidu miha kamugaviyes uredun takan araganna alukamuga farwa kudakura miha kamugaviyes enagaves ummidaki suwaruge eneya libigen diu komme gotek gaviyes algon men suwaruge ge wahaka dakka majistaki ufaveri kamuge majistaki ehnamawes ewahakatukun algon menge hitan hagigi ufale libba deni algon menge amalta egotuge macha sida korevi lobete akhunne surge ge wahakatan algon men adu aha ewahakatukun algon menna libigenda shaugu verikan algon men ege raha furiyam gotuga dekin ede kama vanama algon men masake kurang eba jehe etanun mahrum wegen nuda mihun kamuga veto hitama e kole vesne algon men naki mi khabarutan adwaha adi mi khabaruta deneti beme en yomatun mahrum wa baykamuga vejje kamavvanam ehmi ma mihindu mihida ves miwoguta ves algon men komme be fulaku ves ebe fulaku innevi majlisun eba azum kanda alanje algon menge kamfetakun mi aha algon menge hita shaugu werika mi ufede maqam tan ei algon mennan hagguwane maqam take gotuga heduman kuremen huri ha masakate kurumuge macha adi ekamum mahrum kurwafane komme kamakun durheliumuge azum kanda alan ebaje lobati akhunne surge hagigi mana ga algon menna bisne kama vanama algon men etanataka masake quran hamekani ahala adakun libe ma'lumatakun algon men ekan denetibun ei algon menna ekam visnumuge dalilennu hagigatuga algon men salaferi bekalunna miummatuge salafus salihunna bala la erug ebe kalunge farapulun fenigin gosfawa adia khilafu amaltaka zahidu kama waraweri kamuge sifata ki ei mi dennewunu managa sorge hagigen ebe kalunna visni wadagen nevima ebe kalun amal fulu bahatta wafa wagoy i algon men adohim Rabi' ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu anhu ge wahaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge khadime gotuga ekade gfana khidme kurumga ulu vizuwana konkametto edeni benum wani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dennew man hadis kurvi ma edannawani murafaqatuka fil jannah kale gfanu arihuga suwarge gome mane kimi huriha masakkataka mi huriha ummi dakka huriha benumaki wes suwarge gome khassakun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga sawbaki ebe kalun wani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge suhbatu dunyawi hayatuga tajriba kurawaf ehmima ema qaman ebe kalunge edum veri wada gannon nikam ballawa Aisha radhiyallahu anha ge riwayatega ade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariha sahabi bekalaku wadagen dannawani timan geega onna wogutuga kadege faanuge matin handuma wale bodukamun kadege faanu dekilu mattaka miskitan anname kadege faanattaka timannage muli nafsa
adi mudala ambidarin qurbane manake ehuriha takichovore boda kalege faanu deke timan lobi wame ber riwayato ganna gotun timan kalege faanu dushumattaka hunna shawguwerikamegge bodu kamon bayef faharu hiweye hashiganum furana nikumege hingadane maneki maruwaha lobi kalege faanattaka veye nufeni hindu kolevves heda kollun dative ehmima kalege faanu gariha miskid doshan adeveni kalege faanuge moonu fulu dushumattaka nota kalege faana baddal kollumattaka ekamaku hitamaki mi duniyega kalege faana dushuman ede komme faharaku as miski kolon kalege faana baddal kolle vidane ekamaku madama kalege faanu awhare wadagen timam marwegen diu maffahu kalege faanu wani suwarugege emme mati darajage nabi bekalunna rasul bekalunge maqamuge timam faharuga suwaruge wadewuna swani emme daru darajage mi ebekalunge muli khiyal fulaki suwarugege kom maqamegga kontanegga to timanne veveni suwarugege emme mati daraje wasul veveni kihinetto mi shawge timannage hunnani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebekalaka jawab nu devva madu kurevi jibril alaihi salam wada ganna wanden an-nisa suratuge 100 ayatage ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا الله إله رسول صلى الله عليه وسلم كمن تركن أداك في ميها مانك فريم قطغا الله شاء إله رسول صلى الله عليه وسلم يا كمن تركن أداك في ميها فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم الله سبحانه وتعالى إبيكلنا نعمة دفي بيكلنا أكوغاي إميه كواني من النبيين نبي بيكلنا والصديقين صديقنا والشهداء شهيدنا والصالحين صالحنا وحسن أولئك رفيقا إكوغا ومتكا إمه هيوغين واميهنكي ألفه إباميهنون هي شكي فسني لبتي أخوني إكمان أداغين إكمان أمي دكوغين مسكي كوفي كما فانما إكان حاصلوغين داني نكم بلوا حنظلة رضي الله عنه حنظلة بن الربيع الأسيدي رضي الله عنه جي حادث رسول الله صلى الله عليه وسلم جي كاتبون تريغا همني وداغن نوا بيكله එහෙන්නම එබේකලුන් විෂ්ණු ෆුලා ෆිකුරු ෆුළු අබදුස් හුන්නනි එබේකලුන්ගේ නෆ්සුගේ මච්චා ෆාරවරි වෙලෙවුමුගා කා අගොමෙන්න මිෆද හාදිසාතකුන් එංගිගෙන්දේ ඉමාම් මුස්ලිම් එකලේ ෆානුගේ සහීහුගා ගෙන්නවා ෆවා රිවායත් හම්දලා රදියල්ලාහු අන්හු විදාලවනි තිමන් කලේ ගෆානා අබූබකර් ගෆානා බද්දලු වඩාගෙන් ෆිය أبو بكر غفان سؤال كرفيه كيف أنت يا حنظلة إيه حنظلة كلي غفانو جي حالك لو كهينن هي نوتا كلي غفانو كهينن هي فقلت نافق حنظلة تمن دنبي مي حنظلة منافق كم غوجي تمن دنبي مي حنظلة منافق كم غوجي أميل فلان أميل نفس فلان إبدال وني كرفيه إحساسك جسابون تمن منافق كم غوجي هندو أبو بكر الصديق رضي الله عنها رنجلا إنجي وداعنوا أي كومبي كنكما رسول الله صلى الله عليه وسلم قريهوغا وحيل يوفن أولفوا ماتوري صحابي بكلكم إهم بجين إكلك فانو وداروني سبحان الله الله الصاهر وانتين ما تقول كلك فانو كيكي هيتي وداروني قال قلت نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة حتى كأن رأي عين رسول الله صلى الله عليه وسلم کے مجلس توگا تیمن بیکنون تبا وائرگا اکر اگفانو سورگیا نرکا گے واہکتا بیان کد ومون گندوئے تیمن منن اتنتن لولفن منورا لبت خوننے مهم کمیں الگون میں مجلس توگا اشین دے سورگیا نرکاගේ වාහකට උගෙනි තසවුරු කුරුමකි සහාබී බේකලුන රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එතන්තම් බයාන් කොද්දෙවවා ඉරු එබේකලුන්ගේ ලෝෆුළු මච්චන් එතන්තම් සිෆවෙගෙන් දා කහලා ඊමාන්කන් උතුරි අරාගෙන්ද අගුල්මන්ගේ තෙරේගා
ನರಕ್ಯಾಗೆ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕೆವಿ ಬಯಕ ಹಿತ ಬಿರುಗನ್ನ ಫದ ವಾಹಕೆ ದೆಕಿವಿಜ್ಜಕಮ ವಾನಮ ಎಯಿ ಮೀಹುನ್ನ ನಫ್ಸಾನಿ ಗೊತುಂ ಬಲಿಕಶಿಕಂ ಮೆದುವರಿವೆ ನುವತ ಬಯ್ಯಕವ್ವೆ ಅದಿ ಹರುಕಶಿ ಫಿಕುರುಗೆ ಅಹುಲುವೆರಿಂಗೆ ಕಮೆಗ್ ಗೊತುಗ ಸಿಫಕೊ ಲೇಬಲ್ ಕುರ ಮುಂದೆ ಎ ಗೊತುಂ ಸಿಫಕುರವೆ ಕಮ ವಾನಮ ಕೌಯಿತುರ್ ಹಬೀಬ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಎಯಿ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಎ ಸಿಫಕುರ ಫರಾತಕಿ ನುವತ ಕೀರಿತು ಕುರ್ಆನುಗ ಎ ನರಕ್ಯಾಗೆ ಬಿರುವರಿ ಖಬರುತ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವಾ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಎ ಸಿಫಾಂಗ್ ಎ ಸಿಫಕುರನಿ ಎಹೆನ್ಯಾ ಅತ್ತರ್ಗೀಬ್ ವತ್ತರ್ಹೀಬ್ ಕಮಕ ಶೌಗುವರಿಕಂ ಉಫೆದುಮ ಅದಿ ಕಮಕ ಬಿರುಗೆನ್ನೋಮಕಿ ಎಯಿ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಮತಿಯರಿ ಉಸೂಲ್ ಎಹೆಂಬಿಮ ಸೂರುಗೆ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ರಹ್ಮತಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ನಿಅಮತ ಶೌಗುವರಿಕಂ ಉಫೆದ್ದುಮ ಎಕುಗ ಇಲಾಹುಗೆ ಅದಾಬ ಬಿರುವೆತಿಕಂ ಹಿತ್ತೌಗ ಉಫದ್ದಾಗೆ ಮೆನುವಿ ಅಳುತಕುಂ ಸಲಾಮತೆ ನುವೆವೆನ್ ಎಯಿ ಹಗೀಗಿ ಗೊತೆಗ್ಗ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಸಲಫೆರಿ ಬೇಕನು ಎಗೊತೆಗ್ಗೆ ಮತೀಗ ತರ್ಬಿಯತು ವಡಾಗೆಂ ಫಾವಾ ಗೊತಕಿ ಎಮಿಮ ಹನ್ದಲ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ನರಕೆಯ ಸೂರ್ಗೆಗೆ ವಾಹಕತ ತಿಮಂ ಬೇಕಲುನ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವವೆ ತಿಮಂ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಲೋತಕ ಫೆನ್ನ ಫದ ತಸವ್ವುರು ಕುರವಿಗೆಂದ ಮಿಂವರು ಎಫ್ಫೋಗ ವಿದಾಳುವನಿ خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافسنا الأزواج والأولاد والضيات فنسينا كثيرا تممن أمبينا درينا هغا ولم فشيما جيتكن آس أمبي درينا كوغا هي سما ساكو مجاكو ಎಬಾಮಿ ಹುನ್ನಾಕ ಸುಫುರಾತೋಗ ಮತೀಗ ಕ್ಯಾ ಎಕುವರಿಕಮುಗ ಎಕೀಗ ಉಳೆಂ ಫೆಶುಮಾಯಕು ದಿರುಳುಮು ಕಂಕಮುಗ ಮಶ್ಗೂಲುಮಾಯಕು ಎತಕ್ಕಮೆಂ ಹದುಮನೆತಿಗೆಂದೆ ಮಿಕಂ ಎಕಲೆಗ ಫಾನ ಸಿಫಕುರವೆನಿ ನಿಫಾವು ಕಮೆ ಗೊತುಗ ತೆದೆಮ್ಮೆ ಬೇರು ಫುಷಂ ಎಯಿ ನಿಫಾವು ಕಮೆ ಗೊತುಗ ಬೆಲೆವಿದಾನ್ ಸೌಬಕಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎ ಹುರಿಹಾ ವಾಕ್ಫುಳೆ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವೆವೀಮ ಎಕಮಂ ಉಫೆದಿಗೆಂ ಅನ್ನ ಶೌಗ ಅದಿ ಅಸರುಗೆ ಸೌಬುನ್ ದೆಲುಲುಂ ಕರುಣೋ ಹೆರಿ ಹಿತಂ ಮಡುಮೊಳಕಂ ವೆರಿವೆ ಮುಳಿ ಮೀಹಾ ಉಖುರವಿ ಹಯಾತುಗೆ ಮತಿಂ ಫಿಕುರು ಕುರವೆ ಮೀಹಿ ಗೊತುಗ ಬದಲು ದುನಿಯವಿ ಹಯಾತ ಮೆದುಗ ಶೌಗುವರಿಕಂ ಏನೆ ಕಿಬ್ಯಾನ್ ಕುಡೈಫಾ ಉಮಫಹು ಎಂಬುರಿ ಅಂಬಿದರಿಂಗೆ ಕ್ಯಾರಿಯ ದಿರಿಯುಳುಮ ಮಸಕ್ಕತ ನಿಕುತಿಮ ಎಹಾಲತುಂ ಏನ ಬದಲುವೆಗಿಂದ ದಿಯುಮಕಿ ಏನೆ ಅನ್ನ ಬದಲೆ ಹೆಂವಿಮ ಹನ್ದಲ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಇಪ್ಪುಳಂ ಅರಾ ವಡಾಗನ್ನವನಿ ಅಳಿಫೆ ತಿಮಂ ಮುನಾಫಿಕಿ ಕಮುಗ ನುವೆ ಹಿಜಿ ಎಹೆಂದುಗ ಸಿದ್ದೀಕುಲ್ ಅಕ್ಬರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಕೀಕೇತೋ ವಿದಾಳುವನಿ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಮುಗೆ ಎವ್ವನ ಕೀಕೇತೋ ವಿದಾಳುವನಿ ಎಕಲೇಗ ಫಾನ್ ವಿದಾಳೆ ನುವೆ ತಿಮಂ ಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಮಕ ಗುಡುಮೆವ್ವೆಸ್ನಾದೇಕೆ ತಿಮಂ ಕಲೇಗ ಫಾನು ಮಿಹುನ್ನವನಿ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಅರಿಹುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹುಗ ಮಜ್ಲಿಸ್ಗ ಇನ್ನವ ಇರುಗ ಇನ್ನವ ಹಾಲು ಕೊಳುಗೆ ವಿದಾಳುವನಿ ಕೀಕೇತೋ ವಿದಾಳುವನಿ ಫವಲ್ಲಾಹಿ ಇನ್ನ ನಲ್ಕಿ ಮಿಸ್ಲ ಹಾದ ಅಲ್ಲಾಹು ಗಂದಿ ವಿದಾಳುಮೆ ತಿಮಂ ಕಲೇಗೆ ಫಾನವ್ವೆಸ್ ತಿಯಫದ ಹಾಲತಿಗೆ ಮೆದುವರಿವನಿ ಮನೆಗೆ ತಿಮಂ ಕಲೇಗೆ ಫಾನವ್ವೆಸ್ ತಿಯಫದ ಇಹ್ಸಾಸಕ್ಕೆ ಕುರವ್ವೆನಿ ದೆನ್ ತಿಮಂ ಬೇಕಲುಂ ಅಬೂಬಕರ್ಗೆ ಫಾನ ಎಕುಗ ಹನ್ದಲ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗರಿಹಂ ಹಿಂಗಜ್ಜಾಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗರಿಹ ವೆಡೆ ವೆಡಾಗೆಂ ತಿಮನ್ ದನ್ನವಾ ಫೀಮೆ ನಾಫಕ ಹನ್ದಲ ಮುನಾಫಿಕಿ ಕಮುಗ ವೆಜ್ಜೆ ಎದುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವಿ ಹನ್ದಲ ಎ ಕೊಂಕಮೆತ್ತೋ ಕೀಕೇತೋ ಕಲೆಗ್ ಫಾನ್ ತಿ ವಿದಾಳುವನಿ ದೆನ್ ತಿಮನ್ ದೆನ್ನೆವೀಮೆ ಇಹು ವಾಹಕತ ಮಾನಕಿ ಕಲೆಗ್ ಫಾನ್ ಅರಿಹುಗ ತಿಮನ್ ಬೇಕಲುಂ ದರುಸ್ತೌಗ ಮಿಸ್ಕಿಕ್ಕೊಳುಗ ತಿಬ್ಬವ ಇರುಗ ನರಕೆಯ ಸೂರುಗೆಗೆ ವಾಹಕತ ಕಲೆಗ್ ಫಾನು ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವೀಮ ತಿಮನ್ ಬೇಕಲುನ್ನಂ ಎತಂತಂ ಹಮಲೊಲ ಫೆನ್ನ ಫದೆ ಲೊಲ ಫೆನ್ನ ವರ ಸಿಫ ಕುರವಿಗೆಂದೆ ಎಹೆನ್ನಮಸ್ ಎಂಬುರಿ ಅಂಬಿದರಿಂಗೆ ಕ್ಯಾರಿಯ ದಿವು ಮಫೋ ದಿರುಳುಮು ಕಂಕಮುಗ ಉಳೆಂ ಫೆಶೀಮ ತಿಮಮ್ಮೆನ್ನಂ ಎತಕ್ಕಮೆಂ ಹಾಂದು ಮಾನೆತಿಗೆಂದೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಹಿದುಗ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಜವಾಬು ದೆವ್ವನಿ ಅಜಾಬುಂ ಫುರಿಫಾವ ಜವಾಬಕಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವನಿ ವಲ್ಲದಿ ನಫ್ಸಿ ಬಿಯದಿ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಫುರಾಣ ಫುಳು ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ಎಪ್ಪುಳುಗೆ ದಶುಗಾವ ಇಲಾಹು ಗಂದೆವ್ವ ವಿದಾಳುವಮೆ ಇನ್ ಲೌ ತದೂಮೂನ ಅಲಾ ಮಾ ತಕೂನೂನ ಇಂದಿ
وفي الذكر تمن كليغ فانو غاريهوغا تيبيكلون تتيبوا غوتا ذكرغ مجلسوغا الله هندما كورموغا اخروي حياتوغا هندما كورموغا اتيبوا ايروغا هيو بس ادوهما تيبي تيبوموغا اتيبوي غوتوغ متيغا ايوروغ ايمان كمكا تقوى وركمغ متيغا دمي تيبوي نما لصافحتكم الملائكه على فرشكم وفي طرقكم tiyabekalun ge endu dammai tawga oshoe wadagin tibbawa iru nuota tiyabekalun magutawga hingawa fa wadagannawaru malaike bekalun sida fenigin wadagin tiyabekalun na ata ajjodu kurawwa salam kurawwihe timan kaleg fanuge arihuga tiyabekalun tibbawa fada iman terikamegga abadume tibbewe nama tiyabekalun endu dammat tawga tibbawani kon nuota magumatiga hinga wada gannawani ko malaike bekalun sida fenigem wadagin ata ajjod kurwa salam kurvi mane ki iman kamuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari hoga iman kamuge majlis tawga dhikruge majlis tawga darus tawga tiberu insana ge iman terikan iturwegen dane egotun sahabi bekalun ge iman terikan eha waram matwengos e matwerikan ei hagigatuga eworuge matwerikan megge natija ekavani malaike bekalun sida fenigim wadagin ata ajjod kurawwa salam kurawwa maqamuga tibume nota efada maqamega tibume walakin ya hanzala ekamako e hanzala sa'atan wa sa'a ifharu eggotan anifharu aneggota shay halatuani maneki mitunuga muradaki maqsadaki abadu iman terikan emmin warigga nuhunnane heokanta kurima iman terikan iturwegen dane heo bas aduwaha heokamuge majlistahuga iman terikan iturwegen dane enum wogutan awma ku insani tobiyatum badaltakin annane evs hale gami gamane ki ebba far heokanta kolla fan ebba faru uredigatumuge macha rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kore bas fulannun ya khilafan iman terikan ba ifharu eha mativegen gos ba ifharu davvumaki ei emiha munafiqi kamuga bejje kamuge hekken nune egota tim fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kore mane ki lobat akhunne ebekalun visna fikuru kurawmun egendawani timam bekalun surgi haggwa fada maqameg gatoy mitibebeni rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga majlis ga innawar ummir takuravi ihsas takuravi gendagotun timam bekalunni narakam salamevve surge ahulurin kamuga wafada ihsas kuravi gendeye ekamuk emburi diumafo mikan kamuga terem waragina kankan handumanatumga natija eki timam men alefaye naraka ga ahulurin kamuga nuwe dane bae mi ebekalunge visnu fula khayal fulaki mihako nifaqa medu birweri nuwe emiyekan hama hila nifaqum salamate nuwen medu hama algon men komme nafsaka komme mihako emiyeko amille kollam muhim suwale tima amille nafsa suwale kollan jehunuto emme faharakos timannami munafiqe bae timannami nifaqe balimadukan tima kibaga huri mi hebbae baymi hunni wahake dakkafiya dogu hadamihu ahudek kofiya ya khilafu amihum wa'dek kofiya en nufuddamihum adi hama ehme kame kurumuge macha ebbasumako ghadar weriwa mihum kame hawal kurewije kamavana ma e khiyanat riwa mihum mi huriha sifaitima kibaga hunna miha bas miyadaku amil nafsa suwal kullaka benun nuwaka halati mammi ale munafiqe kamuga vijje bae nota vedane bae ehmi heku timaya nifauge sifa nisbek kofi kama vanama araganna roli adi evore boduan eno slobet akhunne hagigatuga algun menge teren komme mi heku nifaqun aragatu man ede kama vanama timage nafsa meduga far veriwan ebajehe timami munafiqe kamuga vevidane kama meduga nota vedane kama meduga abada ambadume ballawa umar al faruq radiyallahu anhu kombe kaletto umar al faruq ekelege fanuge iman teri kama meduga ummatuga kakuto suwan ufaddan ekelege fane hudhayfa radiyallahu anhu ge ariha wadagen suwal dannan hudhayfa radiyallahu anhu ge rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirruge amana teriya ehm rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina gatibi munafiqun ge khabaru ehm bekalunna kan nantaka ayuga kiyen nudevva ehnnama hudhayfa ge fana vidalu devvi munafiqun ge nantaka ekuga ekan enge wadagen umar radiyallahu anhu wadagen
Allah hattake dannawani Hudhayfa radiyallahu anhu ge arihuga Allah hattake vidaluwe devvashe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munafiqunge nanta vidaluwe iruga timankalege faanuge namfulu vidaluwe hij la ilaha illallah Umar al-Faruq ekalege faanu makum wada gannawa kamavana ma jehigin golin shaytana filan dafada imandaru warugada shakhsiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani timankalege faana fawga nabi be kalak fonu venam fonu vunihi Umar ibn al-Khattab efada be kalak ekamak sual kurawani timankalege faanuge namfulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munafiqunge nantoge terega kalege faanuga rihuga vidalu videvij shakke vesne ebe kalun ekama faarweri wada gennewmuge sawbun nifaga kufurun ebe kalun salame vegendi suurgen ebe kalunge edum verikama shawgu verikan hurile bodukamun ebe kalun duniyega tibbawani ko etantanuge ahulu verin kamuga suurugege mativeri darajtahuge ahulu verin kamuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge tedweri dufulun khabaru kurevifa evan minum wasitam mithal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mativeri sahabi be kalunge hayapulun fennan eburi uhud hanguramaga agol menna handanan annani nurakateri halate meduri wagutu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sahabi be kalun maidanuga hangurama kuravamo daniko Makkah ge mushrikun libunu gellun taka fahuga rumat farubadaga tibbe be kalun tiriya wadagenne wi hadisaga anekka wes muslimun na bodati aniyata ke libigendiya khud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge deppulu bindi ekale faanu ge istari fulu feli kashimati fulun le horigendiya biruweri hitama veri wagutu kolo ahi haika be kalun ekale faanu ge difauga tibbevi ehuriha bekalunge teren nota mis kolunge teren Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dekewada gennevi anghem bekambale Amara radiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani timan kale faanuge kurifulu matin adi kana faratum wa faratum wes ekamana dekewada gannome maneki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam difa'u kurevum ekamana harakatri wada gennevi gotun ekamana muli tanuga washagen burjaha fade ekamana huriha dimakum fenna fade ei ehanguramaga fen forko devuma adi besalu va devum fada kankamuga nikum wadagun uluvi bekambal ehennamas ewagutaki ei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge furana fulu himaya kurmattaka komme fada qurbani bes den jehun wagutu Talha ge faanu fada bay bekalun Abu Talha fada bay bekalun ebekalunge mefulu nuwata borakash fulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge difauga ituru addane netigin kurimati kurevvi vidalu mangendevi nahri duna nahrika ya Rasulullah timange mefulu miwani kanege faanuge mefuluge difauge Allahuge nabiyay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekamanage ehivvarataka hadith kurawani tamanni ya Amara Amara ekamana ediwada gannawas kobato ekamana ge ediwada gannamuki hama Rabi'a radiyallahu anhu ge ediwada gannum dannawani murafaqatuka fil janna kadege faanu gari hoga suwarge ge wada gatuna ema suwarge ki Allah subhanahu wa ta'ala ilahu ge artonge tereng bayakan khasa kurawafawa maqame ehmbima etan hasul kuraweni e sifata tima kibaga asha gannuwage Allah subhanahu wa ta'ala surge tayyar kurawwafa wa kama kirit qur'anuge etan ayatega bayan kurawwafa wani taqwa werinna labata khunne taqwa werikamuge terega mi heokamuge huriha kame himeni gende Allah subhanahu wa ta'ala shariye bawala baba adukan shoro kurawwafa wani taqwa weri umattaka mi qur'an Allah subhanahu wa ta'ala bawala wafa wani taqwa werinna teduma guli umattaka hudal lil muttaqin taqwa werinna takahuri teduma ikkamuge nota hidayat ikkamuge hama ehemme la'allakum tattaqun yabanu taqwa werumattake emmeha adukantake shuru kurawafan Allah subhanahu wa ta'ala Baqara suratuge 21 wana ayatuga wahi kurawani mi kirit qur'anuga tartib mihar kurifa gotong emme fratama amurfu
يا أيها الناس ميستكن اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون تبامي تقوى ورمتك تبامي هنا تبامي كوريج ميستونج رب تبامي ألوكن أدا كراش إما مولي شريعتك مقصدك تقوى ورون هميكن روده فمك مقصد النون تقوى وركمكي تدم تقوى وركن يتور كودي كن هنان إجترين روده كي كمك تريجا همنه ور خاصة كمه إنما تقوى يكي كوباتو لبتي أخونة تقوى أقول من معنوي قتيجا إحساس كرامون ديس ما أدي قتكن أقول من بسنا لا كم فنيا أقول من عام حالة كن إحساس كرا كم فنيا بيسلفر بيكنون فيدالوا قتون تقوى very ومكي كاري كاشي كمبورو جنگي يجتري اتبا ودگين دا هندو tibage gaya tibage hashigandan getereng evves kattakun kurum evves elna nudi e kashtahuge deren salam evgen timage maguga kuriyadda masakke kora mihifade den algurmenge hayata mikan genama algurmenna ekkala sahabi bekanunge ihsas fenigendani abadume nafsa meduga fara verive tima uredumakan ara gatumuge saubun timage gaga nota timage fatuga nota timage mizanuga kurumen eluna nudinu mattaka kureve masakke hama ehemme heyukamakan nota wajibakan ihumalu we farwa kurumuge saubun timage fatuga nota mizanuga unikamen ufadida fada kurumen elumun rakkatere umuga ta abadume hunna hurum ehma taqwa warikan ogon menna hasul kureveni midenne un fada farawru megmatiga abadume demiti begen evis halega taqwa waru maki hame ekani hiyo amal kura miha ekani kurang onna kamennu note ifahatan je minganennu evure kuriga ena uredumakan arangatumoge kuring ena taqwa warikamuge kottu libigane ekamakun salame wa masake kuranjehen ehmbima taqwa warikan ituru kurum gotun he amal kurumeke fadan note evure kuriga algol men jehene taqwa warikan hifetu mattaka uredun takun durhelibe ganna Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anuga wahi kurabwa fawe wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin urtaka bimuge tanawaskan fada tanawaskan wa suwaruge etanaki taqwa warinataka تيار كرويجموا تنك أنا قاعد وحي كربني مثل الجنة التي وعد المتقون تقوى ورنتكا وعودوا بجموا أبامه نتكا تيار كرويجموا سورجي مثالك تجري من تحتها الأنهار إتنوج دشم فنار تنهنجا هن قويتك أي أكلها دائم وظلها etanoge keuma hiya wahi kamaki ta abodume medukenu menneti libi hunna kankame mane ki keum buima adi hiya wahi kama mihuriya kamaki medukenu menneti libi hunna kankame tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar ay taqwa weringe akhiru natija ekino taqwa werinna libene emme fahuge nimumaki esworuge ebamuna libume وعقب الكافرين النار كافر تكون هوري جزائك نرك اما كورغو تكدنا وكما فانما سورغ حاصل كورن ادي ميها انا تقوى وركمغه فيرا من زينت تريوان مسكه كورن مجهني اما كورين الغون دني فدا مفدا هوريها كمن himenige midani taqwa warikam geterega hame kan hiyo kan takurun ekanyannum hame kan no ba kan takun dur helimu ekanyannum mi de babes jama kurun jen agul memmi waki silsila ko genda program kamuga wati we komme doha ko sorgege eki khabarto mi darusta ga tibe funa inge wada gannawan noti wada gannawan efada wahaka takataka agul memmi wani waki tartibe kanda aluwa fehmwima hama jefawa usulakum huriha be fulum waswahaka dakkom gendawani den algonda balaluma medu hama jefa mioti suorogege aga behe gotum komme gotega wies mi algon men hama wara boda shogwari wan ne kame sobaki algon men echel libigatuma ede iruga abadu wes echege ago mi olon filwalani adi etam mitanum balalagen etanakan algon me dakkan jehe agu heowi warakan adi eche quality rangalo warakan algon men eche hoduma masake kuramondani
එනමස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ නියමතු ගොති සූරුගේගේ අගකී ඒ කුඩ කුඩ ෆසේහ අගෙන්නු ඒ මතිවරෙගෙන් වා ಬದಲೆಕ್ಕಮುಗ ವಾತೀವೆ ಎತನುಗೆ ಅಗಕಿ ಎಯಿ ಕುಡ ಕುಡ ಅಗೆನ್ನು ಎಯಿ ಅಗುಣ್ಮೆಂ ಕೊಲ್ಲ ಹರಕಾತಕುಂ ದೆಹರಕಾತಕುಂ ನುವತ ದುರುವೆಗನ್ನ ಕಮಕುಂ ದಿಕಮಕುಂ ವಾ ಕಮೆನ್ನು ನುವತ ಹಾಸುಲು ಕುರವೇನ ಕಮೆನ್ನು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ತೌಬಾ ಸೂರತುಗ ವರ ಶಾಮಿಲ್ ಕೊಂ ಅಗುಣ್ಮೆನ್ ನವನಿ ಮಿದೆನ್ನವನು ಸೂರ್ಗೆ ಹಾಸುಲು ಕುರಮಟ್ಟಕ ಅಗುಣ್ಮೆಂ ಅದಾ ಕುರಂಜಿಹೆ ಅಗಕಿ ಕೊಬಾಕಂ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ وحي كرفني إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة الله سبحانه وتعالى مؤمن تونج فرات بلواجن فيوني أباميونج نفسك مداتا مانكي الله سبحانه وتعالى أباميهن الدفوا بدل الدفو متكا أباميهن إيج أجيجتوجا دكان جهني أباميونج فرانيا نفسك أباميونج إمها مدلك ಮಾನೆಕಿ ಮೂಮಿನ್ ಅಳಾಗೆ ಮುಳಿ ಹಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಟಕ ಕುರ್ಬಾನ್ ಕೊಲ್ಲುಮುಗೆ ವಿಷ್ಣು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆಂ ಗುಳೆಂಚೆ ಎಹಂವೀಮಾ ತಿಮಾಗೆ ನಫ್ಸುಂ ಹಿಂಗ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆಕ್ಕಮುಗಾವಿಯಸ್ ei Allah subhanahu wa ta'ala yattakatiba qurban kura kame gotuga hedumuge azmu gengulen ebeje hame hemme tibage mudalun kura komme muamalataki ei libigotumuga kamugavies adi heda kurun kamugavies Allah subhanahu wa ta'ala attaka ikhlas rikama kurave muamalat kamuga hadan je namaz kuramun roda hifamun adi zakat ves demun adi hajj ves wamun adi enum ves yomalta kuramun ehennamas tibage mudalun tima hituhuriha gotaka libigotumugaves heda kurumugaves muamala kurumaki adi salamet rikan libene gotennu adi mudaveriya enege mudalun kitemme guna gina heda take kurikamugavies ඒනාගේ නෆ්සු සලාමෙක් කුරුමට්ටක මසකේ නුකුරා කමවනම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදතුන් ලිබෙන් ඔය බදලෙන් නුලිබෙනේ ඉන්නල්ලාහ අෂ්තරා මිනල් මුමිනීන අන්ෆුසහුම් වඅම්වාලහුම් බිඅන්න ලහුමුල් ජන්න යුකාතිලූන ෆී සබීලිල්ලාහි ෆයක්තුලූන වයුක්තලූන් එබෑමිහුන් අල්ලාහ්ගේ මෞගා ජිහාද් කුරානෙතේ අදි එබෑමිහුන් ජිහාදුගේ මෑදානුගා ඒගේ තෙරෙන් බයකු ගතුළු වෙවි අදි එබෑමිහුන් ගතුන් عدو قتل وجندانه وعدا عليه حقا الله سبحانه وتعالى وعد ودجنوا فوا حقك اي في التوراة توراتك والانجيل ادي انجيل والقران ادي قران غابس مانك الله سبحانه وتعالى باوا لفي هريا فتجا وعد ودجنوا فوا حقك اي افد فراتك امامهم ایمان کم گهلورنگ مداتك امامهم نفستا الله تعالى بلوا ودجن එබෑමි හුන්නා ඒගේ බදලෙක් ගොතුගා ඒලා සුබ්හානහු වතාලාගේ නියමෙ දෙවවානේ කම වමන් අවෆා බිඅහ්දිහි මිනල්ලාහ් හඳුම කුරවා ඊමාන්කම් ගහලුවනේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොමෙන්නා සුවාල කුරවනි වමන් අවෆා බිඅහ්දිහි මිනල්ලාහ් ඉෆරාතකුම් වඅදු වඩිගන්නවා වඅදු එම්මෙ ෆුරියම ගොතුගා ෆුද්දවානේ දෙවන ෆරාතෙක් කොබෑතෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆිය මානකි තිමන් ඉලාහුගේ වඅදේ මි වඅදු තිමන් ඉලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆුද්දවානේ කන් කෂවර කුරවාෂේ ෆස්තබ්ෂිරු තිබාමි උෆාවරිකන් ලිබිගන්නාෂ konkamakon bibaikum alladhi bay'atum bih tiyabamihum tiyakuri viyafari maneki tiyabamihum ge furana taka mudatan Allah taka qurban kollumuge sawbun Allah ayuga tiyabamihum tikuri viyafari ge ufaverikan libigannashe wadhalika huwa alfawz alazim ayye emme boduwegenwa kamyabi komeka sargondo hama balalan hama jefa ebave suorogege adada behegotuno takita suoroge veto hennamas ogutu ವರಬೊಡ ಕುಡತಂವೆ ಒಗು ದತಿವೆಜ್ಜೆ ಹೆನ್ನಮಸ್ ಕುರು ಗೊತಕ ಅಗೊಂಡು ಇಶಾರಾ ಕೊಲ್ಲಾನ ಮೇಗಂಡು ಗೊತೆಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಸುವರುಗೆ ತಕೆಗೆ ವಾಹಕ ಅಡುವೆ ಮುಂದೆ ಹೆನ್ನಮಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಮಿ ಮಸ್ಸಲ ಎಹಾ ಬೊಡ ಸಾಫುನುವೆ ಒಯ್ ಒತುಮಕ್ಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಮಾ ಬೊಡ ಗೆಲ್ಲುಮೆ ಎಕಮುಂ ವಾಣೆ ಕಮೆನ್ನು ಸುವರುಗೆ ಎತ ಗಿನ ಗುಣ ಸುವರುಗೆ ತಕೆ ಕಮುಗಾವಿಯಸ್ ನುವತ ಎ ಎಮ್ಮೆ ಸುವರುಗೆ ವಾಹಕ ಮುಗಾವಿಯಸ್ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಮಕಿ ومن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز ميكو فيروك من كمغاويس نركانينا سلام جنفك مفانا ما دنينا سورغيا وديغندي ايفوغا اين ايوني كامياب وگن وامي هيغوتو اما سورغيا ونمتكا الگون مين
minne masake kuramvi bay bekalun deke wada gannawa gotuga suwaruge mi nankiye not suwarugege eta suwaruge takevve nuwata ettanavure ginamve egiterega bay bekalun deke wada gannawa gotuga hataru suwarugevve ay waliman khafa maqama rabbih jannatan enage wer rabba birwati wejje mihaya desuwarge hutte engewma adi anen atega wa min dunihima jannatan adi enun desuwarge we angawafawa engewum mi baybe kalun mi dennewuno ayataka ballawa fa adadu kurawwa gote anebba bekalun dekewda gannawa gotuga haysuwarge we egeterega ibn abbas fada bebe kalun himene wada gannawa ebe kalun nantaka kun gunuwwa suwarugege adadu kurawwani enun adawta vidalwa be kalun wes ebe tibbebe jumla gote gawgumenna fennani aljanna nota suwaruge allah subhanahu wa ta'ala laamu ta'rifun khassa kurawwa fa angawa engeun toga suwaruge ki hama ettenege gotuga adi algolmenge ilumeri meduga efada khilafen okkamuga wies ei mabudu tafate okkamennu evure faanu kam bodu gote algolmenna suwarugege darajatake wahaka fennan ebe e darajatuge wahakan algolmenna suwarugege niyumatuga tibe tibumuga nota tibbawa bekalunge halukoluga darajatuga tafawutaken hurikan ebe egende ennamus suwaruge ki e suwarugege emme daru darajaga wes hitama kurmen nikametikammen derakamen adi hama ehemme nubakamen viyanuda kamen banduha hunu kamen karuhikkume meduwer nuwane matiwer niyometta surgege emme daru darajaga wa miha dekemun dani ene vure bodu niyomategga huri devana farate nuwakam emme ma faharuga eki darajatoge wa kama bes vedane efada bay riwayat gomenna fennan abhuri ijege darusga sheikh bayan kurawwa fawa jannatul firdaus ki egotun algomenna sifa kurave suwarugen ei suwarugege emme mati adi emme medu adi emme mavegen wa maqam ei rahman wa anta ilahuge arshi kola emme kari vegen wa suwaruge e suwarugege fange fileki ei allah subhanahu wa ta'ala ge arshi kolu e fange filage dashuga jannatul firdaus ge ahul verin tibbawani etanuga nabi bekalunna rasul bekalun weda gannawani adi ege iturum wes allah subhanahu wa ta'ala yang alwetikan ada kon e maqama wasil we fada bay gotuga wibayaku rasulullah sallallahu alaihi wasallam agolmen irshad devwa fawani jannatul firdaus libigatu man edi abadu wes agolmen masakke kurmasha dua kurma ehmi ma agolmen fennani nabiyya sallallahu alaihi wasallam agolmen nataka ekale faanu shawgwerikan ufaddawa fawani suwaruge yang hamekeni wanumavvore boda nota wadeumavvore boda suwarugege emme mati daraja hasil kurma dua kurmasha adi masakke kurmakkan ei hamagamus hasil wane kamekam gawati ekale faanu efadan agolmenna irshad devwaf miwani embi ma kuri agol denne fadan suwaruge takikkama vidalwa bekalunge basfula vesbay dalilu eburi eki ekamuge sobun algonmen kurang huri amal takan adi algonmen liben huri darume kan evestafaten annane kamennum bay bekalun deke wada gannawa gotuga mi huriha namfulta ki manigi suwarugege huriha namfulta ki wes hama ma suwaruge jannatul khulda deifawa nantake eki durukamennum ehem wes bay takecha ituru nanta libigem wa fadan gotung allah subhanahu wa ta'ala emme matwari wanta ilahu subhanahu wa ta'ala ekko wanta ilahu kamuga wi hindo ilaha etabawaro namfulu take libi wodigemve den algondu wa kol hama miharo nimmalana ehna kuda nukutaya kan ishara kollaf adam alayhi salam emme furatama we wadagen nevi kon suwaruge gato ei algon men hama marwegen hekomuga ahulwerin wannan suwaruge to nota nunto ekama meduga ilumeri meduga komme sarka bahus kure faave ehnamas agolmenna sida kirit qur'anum wes adi hama rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnatum wes ei asu suwarge nun kamuge macha dalil qur'ane evves basfule fenna kan ehm ahlus sunna wal jamaatu ge aqida eki ei hama jannatul khuld kamuga etanuga adam alaihi salama havva alaihi salam weda gennevi adi algonmen fahum wes inshallah iman kam ga ahul werin
etana wannani hama esworge du'ak Allah subhanahu wa ta'ala algon men emmenni ila subhanahu wa ta'ala ge niumato gowecha miyadu adage mitibi fadan ekaman amalu kura e amalu gesabun e mativeri maqam hasil kurwigen dane baykam ga levvun adi jannatul firdaus ga hulwerin kam ga algon men levvun wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.